Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. I bas wari enda bengket kita ku bas Minggu Kesehaten. Arah kebaktinta wari enda, ate Dibata ipersingeti kita dingen iberekenNa kepentaren man banta, gelah reh sikapna kita njaga kegeluhenta. E maka alu mehamat asa bancina ipindoken kami, mari ras kita tedis sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli. I bas gelar Yesus Kristus si erkuasa mpepalem kula ras tendi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna njagai kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kubereken man panganndu kasa sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Erpalasken kata enda, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 372. Alu mehamat ipersilahken kami kundul kam kerina. Pujin kerna perbahanen Dibata erpalasken Epesus 5 ayat 29. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa. Kalak si katawari pe ngelakoken si benar, keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut, erbahanca daging kertang tading tulan. Terpujilah Kam, Tuhan. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 374, siendeken bait sada saja. Kemari sibegiken kinilangasupen manusia njagai diri. Tuhan kap si empuna geluhta. IaturkenNa kerina si mehuli man gunanta. Adi situlihken ku bas kegeluhenta sedekah enda, kuga nge ketutusenta i bas njagai kiniulin si enggo ibereken Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Kuga nge enggo sibahan makeken gegeh ras kesehatenta sedekah enda? Tole sibaba i bas paksa teneng. Kuga ka nge perbahanenta nandangi dirita i bas njaga kesehatenta sedekah enda? Siterusken i bas paksa teneng enda. Paksa teneng enggo dung, mari dage sipindo gegeh man Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 292, bait si pertama saja. Alu mehamat asa bancina mari ka kita ras tedis, padan Dibata kerna penemani geluh manusia. Turang dingen senina, adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa. IlakokenNa kai si bujur, ialemiNa dosa-dosanta. janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanen si la payo. Nina Tuhan, "Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kulepasken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Mari ka tole sikataken bujur man Tuhan, si enggo mereken pergegeh ku bas kegeluhenta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 362, bait si pemena saja. Ipersilahken kami alu mehamat perpulungen kundul kam kerina. E maka kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata, erpalasken Kitab Epesus pasal 5, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat si pelimaken. Bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Nggeluh i bas terang. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, usihlah Ia. Geluhndu harus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata. Erkiteken kam anak-anak Dibata, la patut terjadi i tengah-tengahndu erlua-lua, erlagu la mehuli ntah pe merangap, ibelasken pe ola. Bage pe la patut ibelaskenndu cakap caram, cakap si lang-lang ntah pe cakap kemali, tapi pujilah Dibata. Perlu itehndu maka kalak si erlua-lua, kalak si erlagu la mehuli ntah pe kalak merangap, merangap bali kap ras nembah man berhala. La dat bagin i bas kinirajan Kristus ras Dibata. Endam si jadi bahan pengogenta i bas minggu enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas wari Minggu enda, mari lebe sipesikap ukurta ras kerina kegeluhenta, ersada kita i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Perkuah ateNdu si nemani kegeluhen kami, seh maka banci i bas wari Minggu enda, banci denga taruhkenNdu kal kami kerina anak-anakNdu. Kerina kami si ikut i bas ibadah kami wari enda, Tuhan. Layasi pusuh kami. Tegu kami, Tuhan, i bas kinilangasupen kami erdalen sue ras kai si iarapkenNdu man kami. Persingeti kami, Tuhan, i bas kelepaken kami, i bas nehken sura-suraNdu. E maka tole me enda, erbelas me enda Kam man kami guna banci ngembari kerina kegeluhen kami. Cidahken kuasaNdu si mbelin lako banci mbereken kepentaren man kami, gelah i bas kami ngaloken ras makeken kataNdu, tuhu-tuhu kami iterangi salu kuasa ras kebenarenNdu. Enda me pengarapen dingen pertoton kami i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas wari Minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitap Bilangen pasal 11 ayat 31 seh ku bas ayat 35. Kata enda iogeken kami man banta kerina, mari ras-ras kita ngikutisa. Bagenda katana. Tuhan mereken mbue leto. Jenari ibahan Tuhan me angin rembus. Ibaba angin e leto i lawit nari, ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Cinep ia kerina i bas ingan erkemah e ras i sekelewetna seh piga-piga kilometer ku tep-tep penjuru. E maka i bas gedang-gedang wari e, gedang-gedang berngi, terus ku bas wari si pepagina, kalak Israel kuskas nangkap leto, la lit sekalak pe si pepulungsa kurang 1.000 kilo. Ierapkenna i sekelewet ingan erkemah e guna ngkerahkenca. Tupung melala denga daging e si man panganna, merawa Tuhan man bangsa e, janah ipeturahNa pinakit ngkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap, sebab i bas ingan e ikuburken kalak si rangap man daging. I bas ingan e nari bangsa e miser ku Haserot, janah i je ibahanna inganna erkemah. Enda me sebagai kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, janah sebagai tema man banta emkapen biak si maba kejuah-juahen. Syalom, selamat wari Minggu, salam sehat man bandu kam kerina kekelengen kami, perpulungen GBKP Cisalak ras kita kerina i japa pe kita ringan. I bas wari enda bengket kita ku bas Minggu Kesehaten. Tentuna i bas Minggu Kesehaten enda senina ras turang, sada persinget, sada pengajuk si ibereken Dibata man banta emkapen. Uga kita makeken kepentaren si lit i bas daging kulanta e, si lit i bas kegeluhenta e, seh maka kepentaren si ibereken Tuhan man banta, kita mampu mengkelola dengan mempergunakannya sebaik mungkin seturut dengan apa yang Tuhan kehendaki bagi kita. Saja ngenca, megati i bas kita makeken kepentaren si ibereken Tuhan, megati lanai terkontrol, rikutkan keinginen daging si lit i bas dirinta. Seh maka i bas makeken kepentaren si ibereken Tuhan man banta, megati salah tempat si bahan makekenca. Sada hal si ikataken i bas wari enda, erpalasken temanta ndai, emkapen sada biak. Setiap manusia memiliki sifat. Setiap manusia ras kerina kita si nggeluh i bas doni enda, lit kerina biak-biak ciri-ciri khusus kita masing-masing. Saja ngenca, i bas litna biak-biak e, bukan berarti arah biak si kin enda lit i bas kita, erbahanca biak e la maba kejuah-juahen ku bas kegeluhenta, apalagi untuk orang lain. Tapi sura-sura Dibata emkapen, uga makana biakta enda erguna maba kejuah-juahen i bas kegeluhenta. Jadi biak kai nge enda si perlu ipedauh i bas kita, janah biak kai si perlu ipetura? Sada hal i bas kegeluhen bangsa Tuhan e me bangsa Israel, emkapen ketika Tuhan hadir, menempatkan dirinya, menempatkan posisi si utama, lako banci mbabai keselamaten nandangi bangsa pilihenNa. Keluar daripada kehidupan sebagai budak untuk hidup dalam pimpinan Tuhan i bas perdalinen kegeluhenna. Ketika bangsa ini bebas lepas dari tanah Mesir, i jenda me Dibata berperan cukup mbelin i bas ngarak-ngarak, mpekena, bahkan melindungi kehidupan bangsa Israel. Tapi ketika dalam perjalanan, kai kapndu si terjadi? Yang terjadi di sini adalah timbul biak si la payo ndai. Bangsa enda, bangsa Israel enda, jungut-jungut, mengeluh, kecewa. Dia kecewa bukan kepada manusia, tapi jungut-jungut ia man Dibata, kecewa ia nandangi Dibata. Adi kita sebagai anak Dibata kecewa kita terhadap bapanta, e ise nge akapndu si man pekenan? Apalagi Bapanta Dibata, Allah yang sempurna, Allah yang imanen, Allah yang hadir, Allah yang betul-betul Maha Tahu atas segala kehidupan kita. Kecewa terhadap Tuhan, bahkan bersungut-sungut. E si la payo e enggo tentuna si bersungut-sungut ndai. Kenapa bangsa ini berani sekali bersungut-sungut kepada Tuhan? Sada lebe, gara-gara keinginan daging. Sada lebe erkite-kiteken biak si turah i bas dirina, e me kapen biak merangap. E maka sembari bersungut-sungut bangsa enda man Tuhan, kai kapndu nina, "Ah, lebih baik kita tinggal di Mesir. Banci kita nuan buah-buahan, makanan enak, kai pe ateta lit je." Itulah terkadang antara pilihan Tuhan dan pilihan manusia. Manusia terkadang memilih hidupnya untuk tetap enak dan nyaman dalam pilihan yang salah. Tapi pilihan Tuhan, walaupun berliku-liku, tak pernah salah untuk keselamatan kita. Enda me bedana. Jadi, i bas pimpinen Tuhan si enggo arak-arakna enda ndai, ia kecewa dan kesal marah kepada Tuhan, erkiteken sada kal ngenca dasarna. Merhat ia man daging. Dahndu lucu kap e. Merhat man daging. Adi kita genduari enggo pet man daging kalak ah ndai, nina istilahta si jenda. I bas merhatna man daging enda, kai kapndu nina, "Ah, la jore kai pe." Ibereken Tuhan akapndu setiap erpagi-pagi. Bagi biji lenga ia ras embun erpagi-pagi e nusur i sekelewet kemah kerina kalak Israel ndai. Seh maka enggo kenca terang wari ipepulung me biji bagi lengah ndai, e maka itutu, isaring, dijadikan jadi tepung, e maka ijadiken jadi roti si menipes. Janah enda nina nanamna seri ras roti panggang atau roti bakar si itama minak saitun. Enda me gedang-gedang wari ibereken Tuhan, seh maka bangsa enda enggo jenuh dan bosan terhadap apa yang diberikan oleh Tuhan. E maka kai kapndu nina, "Kami enggo merhat enda man daging." I bas ia merhat man daging pe kai kin maka perlu merawa-rawa? Kai kin maka perlu jungut-jungut man Dibata? Bene kap je akal sehat dan iman yang sebenarnya kepada Tuhan. E maka hati-hati kita. Ketika ada keinginan bersungut-sungut kepada Tuhan, berarti kita tidak memiliki iman dan keyakinan terhadap apa yang Dia lakukan bagi diri kita. E maka erkiteken bangsa enda ndai jungut-jungut ras pe kecewa ras si debanna, Tuhan Maha Pengasih, Dia berikan kesempatan. Kai kapndu si ilakoken Dibata arah perikop khotbahta i bas wari Minggu enda? Ibahan Tuhan me angin rembus, i bas angin e reh rembus ku bas sekelewet kemah ndai, ikut me i je leto i lawit nari iembusken seh ku kemah ingan kalak Israel ndai tading. Buena kapndu leto ndai, kapndu nina ganjangna lit 1 meter enda, piga-piga kilometer enda seh kerina leto kerinana. La terbayangken kita uga pemere Tuhan e arah kai si ibutuhken bangsana enda. IberekenNa seh maka ganjangna kapndu leto ndai 1 meter, seh maka enda belangna piga-piga kilometer di sekitar daripada kemah mereka. Luar biasa ketika Tuhan memberikan pertolongan. Tapi kai kapndu si salah i jenda? Ketika Tuhan memberikan apa yang dibutuhkan oleh orang Israel, bangsa pilihannya, nangkap leto ndai me kapndu dahinna suari berngi. Si paling parahna, em kapen. Enggo tangkap leto ndai, lanai bo keri pe, e maka kirahkenna enggo ka sekitar kemah e kerina leto, kerah kerina je, bagi nurung kerah. Ikirahi kerinana gelah cukup untuk makanan beberapa bulan tahun ke depan. Gelah tahan. Si paling parah langkah terjeng e ngenca senina ras turang. Enggo kakapndu leto ndai enggo istok kerinana pas bagi masa-masa pandemi awalna mbarenda, melala kalak stok makanan. Mbiar la daten nukur beras erguni-guni, seh maka enggo lapuk-lapuken. Em perban biarna ndai. Bangsa enda pe bage kirahina kapndu sekitar kemah ndai kerina, leto ndai kerinana. La terjeng e ngenca senina ras turang. Tapi mereka melakuken kai kapndu nangkap leto ndai sangkin rangapna. Dem denga bas babahna e pe langa, lanai sempat ia cingaingat. Belum sempat dikunyah, sudah cari lagi. Kidaram leto ndai ka, i jenda me letak kesalahen bangsa enda. O rangap nina dehndu e, dehndu ngeri kap e. Nembeh ate Tuhan perbahanen bangsa enda. Dibata nembeh kel atena kalak si merangap. E maka isioge i bas kitab Epesus pasal 5 ayat 5 katakenna, kalak si merangap sama dengan menyembah berhala. Tuhan tidak suka. Kalak si merangap tidak percaya akan penyertaan Tuhan. E maka i jenda erkiteken rawa Dibata ndai si jadi renungenta tole i jenda e mekap. Ipeturah Dibata pinakit ku bas kegeluhen bangsana ndai, seh maka erkiteken besurna. Lanai terkontrol, tidak berhikmat dengan baik. Melala kalak si mate besursa. Dahndu ngeri nge bage e. Kena kai ah ndai makana sakit besursa man. E mbelang nge beritana e, teman. Uga ka maka andai enggo ka bagah ndai besursa lanai angkarna. Banci saja kita sakit, ya. Mungkin kita sudah mengalami hal yang demikian. Besursa banci kita sakit. Tidak dikontrol dengan apa akal pikiran kita terhadap apa yang kita makan dan butuhkan. E maka kenca reh pinakit ndai ipeturah Dibata, nterem kalak si tading i bas bangsa e. Nterem kang enda mate akibat kerangapen ndai. Dungna kai kapndu si terjadi? Melala kalak ikuburken i bas ingan ndai, janah ibahan je inganna kuburen kalak rangap. I enda mela nge bage arih. I ja ia ikuburken, pekuburen kalak rangap nina, e dehndu terkuan ka nge bage senina ras turang. Jadi enda sada peringet-ingeten gelah kita banci ula erkite-kiteken rangap, kita tidak mengkontrol kesehatan kita, ula ikuti selera mulut, tapi pikirkan apa salah atau tidak untuk kesehatan kita. E perlu kepeken sada persinget man banta i bas minggu kesehatan enda. Adi selera lalap ikuti kai pe kita pet. Tapi i bas pet e kai ka enda dampakna man banta perlu kita pikirkan. E maka selanjutna i bas paksa enda ikataken arah kata enda, kenca bangsa enda mengalami satu peristiwa yang besar. Kai enda gunana ibahan Tuhan hal si bagenda? Tuhan mau mengajar bangsa ini. Tuhan mau mengajar kita, erpalasken kitab Kejadin 1 ayat 29 ndai ikatakenna, Tuhan menyediakan apa pun yang dibutuhkan oleh anak-anak-Nya. Tuhan enda mereken kecukupen i bas kerina kegeluhen kalak si tek man baNa. Tandanya kita dipimpin Tuhan ras ikelengina kegeluhenta. Kai si ituriken Kejadin 1 ayat 29? Harus kita imani gelah biak merangap e jangan terjadi, bahkan merajalela i bas kegeluhenta. E maka i bas si enda perjalanan orang percaya seperti yang Tuhan harapkan dari kehidupan bangsa Israel bage pe i bas kita. Emkapen orang percaya itu kalak si tek e, emkapen ncidahken biak-biak arah perbahanenna bagi si ngena ate Tuhan. Jaga kesehatan, hargai daging kulata si ibereken Dibata, hargai pikirenta, kelola pikiran dengan baik, jaga hati kita. Gelahna biak si turah i bas kegeluhenta, maba kejuah-juahen man banta kerina, i bas pimpinen Tuhan si ngarak-ngarak kita kerina. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. KataNdu enggo irenungken kami wari Minggu enda. Bahan maka i bas minggu kesehatan enda kami mampu mengkontrol kesehatan kami, erpalasken makanan dan minuman si harus ialoken kami. Kami la merangap, Tuhan, tapi tek kal kami. Makanan hari ini, esok dan lusa selalu Tuhan sediakan bagi kami. Pasu-pasu enda gelah kami pe kerina sehat daging kula kami, termasuk kiniteken kami man baNdu. Enda me pertoton kami dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto. Amin. E maka alu mehamat asa bancina ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i bas doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. E maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si mpersingeti kita i bas kita nehken persembahen enda, erpalasken kitab Roma pasal 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu sebagai makhluk si rukur." Tupung sisehken persembahen, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 343. Mari sitotoken persembahen bage pe pertoton sapaatta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas Kam bereken rejeki, kesehaten bage pe masu-masu pendahin kami kerina anak-anakNdu. Seh maka wari enda, ibereken Kam denga keriahen ukur man kami, lako banci iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken dingen pasu-pasu si iendesken kami wari enda man baNdu. Bage pe i bas kerina kegeluhen kami, Tuhan, subuk kerina perpulungenNdu, bage pe rikut ras serayanNdu kerina si lit i bas runggun GBKP Cisalak enda. Enda tetap ikelengi Kam, ipimpin Kam, itegu-tegu Kam kami kerina. Gelah i bas kami ngalaken situasi kegeluhen si berbeda-beda si man nanamen kami, tapi sada pengangkan kami kerna keleng ateNdu si nemani kami. E maka pasu-pasu kerina gegeh kami, bereken semangat si mbelin man kami, Tuhan, gelah i bas Kam negu-negu kami, igejapken kami, kami megegeh ras Kam. Bage pe itotoken kami bas paksa si genduari enda. Nandangi kekelengen kami, si kin piga-piga irawat i rumah sakit, bage pe i bas proses pemulihen i rumah. Itotoken kami kerina kekelengen kami enda. Ketika ia terbaring i rumah sakit bage pe irawat i rumah erkite-kiteken dia butuh istirahat ras proses pemulihan. Mari Tuhan Dibata, sembuhken alu kekelengenNdu ras kuasaNdu. Pegegehi Kam iman percayana man baNdu, gelah i bas Kam sebagai penyembuh ku bas kegeluhenna kerina. Pasti tiba saatnya akan dia terima kesehatan yang sesungguhnya. Bage ka pe Tuhan Dibata, nandangi situasi masa pandemi enda, jaga kawali kal kami kerina Tuhan, seh makana kekhawatiran, kecemasan tidak membelenggu kami, tapi kiniteken ras pengarapen si ipebelin kami, gelah kami merasa nyaman, ras igejap kami, kami dipelihara oleh Tuhan. Bage pe itotoken kami bas paksa enda, nandangi kegiatan si ilakoken i tengah-tengah gerejandu, baik i bas pelaksanaan sidang majelis runggun si ilakoken wari Selasa enda, bage pe ras piga-piga kegiatan si enggo terjadwal sada minggu enda, kegiatan perpulungen jabu-jabu ras PA kategorial, enda kerina Tuhan berekenndu kesempaten gelah banci ilakoken kami alu mehuli. Itotoken kami kekelengen kami si berulang tahun kelahiran ras berulang tahun perjabun. Enda bertambah sukacita di dalam Tuhan, ras pe penyertaanndu si erbahanca ia megegeh, ras tetap ingetna Kam sebagai pemilik kehidupenna, i bas ia pe nggeluh i bas doni enda. Bage ka pe itotoken kami kekelengen kami si enggo muat bagin, i bas nehken persembahen bulanen, bage pe i bas nehken janji iman guna dana program i bas runggun enda, ras si debanna pe, enda itotoken kami i bas ia ngataken bujur, enda kerina pasu-pasu Tuhan si endeskenna ras si tading i bas ia, banci ipakekenna guna keperlun kegeluhenna. Bapa si ni Surga, tentuna i bas kerina kebaktin si ilakoken kami i bas runggun kami enda, baik kebaktin KAKR, bage pe kebaktin umum si ilakoken kami, kerina banci ilakoken kami amin pe pelaksananna secara online denga kerinana, tapi kami percaya Tuhan la ngkurangi semangat kami guna reh ras erpengendes man bandu. Enda me pertoton ras pengarapen kami si iendesken kami ku Kam, erkelangken Yesus Tuhan kami. Amin. E maka alu mehamat iundang kami kam kerina perpulungen ras kita tedis, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo mereken kiniulin geluh man manusia. Jenari idilona manusia njagai kiniulin e gelah reh kuhna gegehta nehken si ngena atena. Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ngergaken ras njagai geluh si enggo iberekenNdu man bangku. Tuhan ndilo anak-anakNa guna njagai diri, sebab e me tanda kam ngergaken dirindu selaku gambar Dibata si meherga. Erpadan aku, Tuhan, ateku gelah tetap ngergaken diringku alu perukuren ras cara nggeluh si mehuli dingen jadi usihen man kalak si deban. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari siangkat pujin. Kitab Ende-enden nomor 368, bait si pertama. E maka mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, meherga kap kam i adep-adepen Dibata. Jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli alu njagai kegeluhenndu. Guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia menjadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.